Dios. Oh, tin victoria. Camino Spiritu ta o Señor. Bo tin destruccion dje obranan di oscuridad. Danki bo presencia bo meinta, Señor. Riba dushi meinta aki, maart 16. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai de ora bo revelá bo mes. O Dios, bo presencia ta. Bo presencia ta tur cos. Sirbi dushi mainta aki un bia mas. Dieseis di mart aña binti 25. Den nomber dje unico Dios berdadero, Dios poderoso den bataya. Esun ku awemente ta invitá bo bin den su presensia. Esun ku awe den un forma partikular ke bisa bo mi ke destruí obra dje enemigo riba bo bida. Esun ku a bisi spierta ku e enemigo bai ku tur su furia riba tera, kla pa destruí, mata i hòrta, sabiendo ku su tempu ta kòrtiku. Ma e Dios grandi, e gran Elohim, esun ku tin tur poder, tur outoridat, Ku na menshon di su nòmber demonio ta tembla. Ku kaminda bin aden, diablo mester sali na kareda. Den nòmber di e Dios di diosnan, Señor di señor, Rei di reinan, su ta tur kos awe mainta. Esun ku ta proveé, ku por duna bo bèk tur loke enemigo a hòrta, Jehovah Jireh. Esun ku por duna pas, Jehovah Shalom. Si enemigo hòrta bo pas, awe mei ku ta bin den su presensia. Jehovah Rapha, si bo salú ta wòrdu hòrtá, ta Jehovah ku ke restourá bo salú awe mainta. Duna awe mainta ku bo sal enemigo a bin bèk riba bo salud, pero bin na e kas di Dios awe mainta ta ta sumamente bendishoná. Abo ku awe mainta ta den un bataya feros, mi ke invitá bo den nòmber di Jehovah, esun poderoso den bataya. E gran Amita, e gran Vencedor, e gran Conqueror, e gran Dios riba tur diosnan. Den nomber di Jesucristo nos Señor, esun cu a triunfa riba enemigo, esun cu a pone na careda, anke tabata los, e di sali, y ora ora e papia tin di bai, ora e reprende su obranan, nan tin di para. Ora e extendé su man bisa e bientunan silencio, nan ta rospondé. Ora e ta e warwarú, ta esun ku ora e enemigu kuminsá destruí manera el a destruí e Señor bisa ta te aki bo ta yega. Ku diabel ta respondé su bos. Den nòmber di Jesucristo nos esun ku hasi hende liber, esun ku a destruí obranan dje enemigu, esun ku a bisa ama bin pa bo tin bida abundante, Ke ke duna bo bida abundante awe mens Jesucristo nos Señor. Den nomber di Spiritu Santo, e Consolador priminti na nos. Esun cu di berdad Jesus a bisa lo mi duna bosnan e, y cune boso lo reprende demonionan, cura enfermonan. Si Spiritu di Dios den nos ta poder, ta Cristo den nos, ta poder pa derota. Enemigu, poder pa vense, poder pa biba bidanan santu, poder pa destruí obranan dje enemigu. Yahweh meinta ta poder pa bo ta bisti, e Spiritu Santu ta bisti nos Kristu. E ta bisti nos Kristu. I ora enemigu mira Kristu ei den bo, el a buska otro víktima, pero abo no por hasi nada kontra bo. Hesus a bisa e prínsipe dje mundu aki ta bin, di mi no tin nada. Awe mi ke invitá bo riba e meinta dushi aki. Den nomber dje Tata, Yu i Spiritu Santo, awe meinta. Esaki un felis dia pa invita bo segun bo ta skucha awe. Prepara pa bo tei, pasobra kaminda e Spiritu di Dios ta tin libertat. I di kaminda dos òf tres reuni mi ta meimei di nan. Invita bo awe den e gran tema. E ta un pregunta, Diabel ta lòs? I e kontesta ta si, e ta lòs. No lòs, e ta furioso. E ta rabiá. E ta kla pa mata, destruí kasnan, hogarnan, famianan, destruí salú di hende. E ta kla pa mata mes si bo ke awe meinta. Hòrta bo pas, hòrta bo goso, hòrta bo viktoria, hòrta tur kos di bo. Pero danki Dios ku Hesus bisa awe meinta, E prínsipe di e mundu aki ta bin, ma den mi e no tin nada. Pasobra Ami a bin pa duna bo bida abundante, Mi a bin pa destruí su obranan awe maita. I den e kuadro mi ta invitá bo awe tur hende bou di ataka. Tur hende ku enemigo pa ku fura pa bo. Hendenan ku segun bo asta hende hasi trabou shushi kontra bo. Si di bèrdat tin hopi hende efo ku hende ta hasiendo trabou shushi kontra bo. Maestronan, bruheria, santeria i abo den bo afan e ora pa kontrarestá e obra di skuridat tambe a drenta e mundu ei. Bo tambe a paga sèn aya banda. I den e mundu spiritual e ora e kosnan ta bèrta bira real. Forsa di maldat ta bira real. Pasobra forsanan di maldat spiritual ta real. Pero e meinta, bo no por bringa e guera kontra forsa di maldat spiritual ku maldat. Bringu'é ku bondat. Su bisa obviamente, Bin seka mi, tur ta kansá i kargá. Bin bisti un armadura ku awe niun flecha formá kontra bo, niun atake riba bo kas, riba bo yu, bo pareha, bo finansa, bo salud, ningun atake kontra bo relashon, niun atake un relashon ku Dios lo prosperá. Pasobra bisa, Ami lo bringa pa bo wemeinta, i lo mi pon'é na kareda. Mi ta pone hui fo'i bo wemeinta. Un mensahe mi ta kere ningun hende ke pèrdè den periodo ku hopi bo ta kòrda kuaresma, bo tende diabel ta lòs. Awemeinta bèrdat e ta lòs, pero awemeinta bin bisti bo mes ku ora yega i mira bo bistí e ta bisa, Sa ki no! Aki no! Awe Dios ta yamando su yunan di tur kaminar di bida, kreyente i no kreyentenan. Hende di tur, no ta no ta importa bo afiliashon religioso, e ministerio ta un movementu di momento yamando hende di tur tou, di tur kaminar di bida, no importa bo religion, denominashon. Mi sa unda bo tin pasan di bai awe mainta, mi e mensahe ta pa bo awe mainta. Tin hende den iglesia asta, pero tòg den e mundu ei. Pasobra bo ta sinti un kos malu kontra bo. I tene kuenta ku diabel ta usando hopi profetanan falsu, siñadónan falsu. Pero e meinta aki tur bisa, Señor, ata mi aki. Tur ku awe meinta ta sinti bo ta bou di atake. Bo ta bou di atake dje enemigu, ruman. Diabel a bai ku fura bo, bo kasá, bo yunan, bo finansa, bo salud. Awe meinta sklama na e Dios ku ta bai kontestá. Yama awe meinta tres bia ocho sero un 20. I ocho, seis, nuebe, bintiun, sinkuenta, For di awor yama e numbernan aki awe mainta. Señor bo destruí obra dje enemigo awe mainta. Bo ta sinti flechanan formá kontra bo, armanan kontra bo, bòmnan ta kayendo den bo finansa, bòm kayendo riba bo kas, bo relashon di mayor i yu, bo relashon di pareha, bo relashon ku Dios. Bom ta cayendo awe meinta den bo, kitando bo pas, bo salud. Awe meinta yama riba e sangre di Jesus. Yama riba e nomber di Jesus. Esun cu ta su mencion, diabel ta tembla awe meinta y sali na careda. Y e numbernan pa bo yama awe meinta, un biaha mas, esaki no ta numbernan di maestronan, esaki ta nomber di. Numbernan di hòmber i muhernan yená ku spiritu di Dios, ku na mas ku un okashon a reprendé demonio, pone na kareda. Yahweh meinta lo resa pa bo kas, lo resa pa bo salud, lo resa pa bo finansa, lo resa pa bo liberashon den e nòmber di Hesus. Kibra ataduranan. Awe meinta dos numbernan biamos ku nos hema for di awor, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti, pero kaminda dos òf tres ta reuní einan Señor ta, i den e sala ki awe meinta el e bisti bo sigur den e nòmber di Hesus. Nos banda awe meinta pues dia dieseis bo ta sintonisando. Radio Delta 92.7 FM. Página Ministerio Ora di Poder, poder di berdad pa destruí obra dje enemigo, poder pa ta liber, poder pa evangelio bai ku gran poder, poder pa saka demonio, kura enfermonan, poder pa para tormentanan. Oh, e Señor ta ilustrá bo obviamente berdad den e movimento aki tin poder, no pa hende, no pa forsa. Si pa medio di Spiritu di Dios ku ta guia, ku ta instruí, ku ta move den lugá aki awe mainta, riba bou ei trese libertat. Oh, mi ta invitá bo awe mainta un eksperiensha úniko den bo bida. Wòrdu bisti ku e armadura di Dios awe mainta. Nos ta bai resa p'e. Na final awe mainta lo bo bistié. Lo bo sali ruman awe mainta bistí ku. Ku enemigu no por hasi nada kontra bo, le pasa bo kas forbei, le pasa bo forbei, bai ske otronan ku no ta bistí den e nòmber di Hesus awe mainta. E di mira bo harmá te na bo djente, ruman, ku bo metrayeur, ku tur kos bistí, oh, e armanan sofistiká ku lo bo tin awe mainta, for dje Palabra di Dios lo pone mi na kareda awe mainta. Ke invitá bo ens mira bo gloria, i bo ta bai mir'é awe mei den nòmber di Hesus. Si bo kere awe bo ta mira e gloria di Dios. Bo mester na kaminda kaba pa bo mira e gloria di Dios awe mainta. E poder di Dios manifestá awe mainta. Página di Facebook Ministerio Ora di Poder of YouTube Ora di Poder Dios bendishoná bo awe mainta. Mi ta bo sirbidó, mensahero, predikador Aisha Licena i awe mainta evangelista. I awe mainta ku un mensahe di speransa ku Señor a duna nos e di bisa e pueblo efo. Ku diabel ta lòs di bèrdat. Kel a ba ku gran furia, pero awe ke bisa bo ku el a manda el a bin pa hòrta, mata i destruí. Pero e Señor awe ke destruí su obranan den bo bida i duna bo un bida abundante. Pero sali bo kas bo bin awe, respondé den fe bo tin mira obra di Dios ruman. Abo ku bo salud ta wòrdu ataká, bo yunan, bo finansa, bo kasá, bo frei, bo namorada, tata bo yunan, bo mester a duele di dje. Pasobra Dios usa hende, òf diabel ta usa hende, karni i sanger. Bo ta kere ta hende, kaba no ta ni hende, ta spiritunan malu di di ku ku pa bin pa destruí awe mainta. Dios bendishoná bo awe mainta. Pa bo selebrando bo kumpleaño obviamente Dios bendiciona hopi bida hopi salud. Si bo tambe bo salud ta bou di atake, bo ta kumpliendo aña, bo ta selebrá aniversario pero bo matrimonio, bo trabou ta bou di atake obviamente, bo salud ta bou di atake, bo ta selebrando aña pero e mes tin un tristesa den bo, algo ke fita bo. Bin laga Señor hasi algo nobo den bo den e nomber di Jesus. Oh, p'esnan ku ta tristu deskonsolá, ku Dios konsolá bo awe meinta. Pa tur esnan ku ta tristu pasobra enemigu a hòrta bo kasá, hòrta bo yu. Morto enemigu yama morto ei, kousá pa e enemigu. So morto ta ta komo konsekuensia di piká ku enemigu a trese. Awe Dios ke duna bo bida eterna. P'esnan ku ta yora pèrdida, kualke pèrdida, kualke lamento awe meinta, bo pèrdè bo goso, bo pas, bo relashon di pareha. Bo a pèrdè bo salud, bo a pèrdè un yu, bo a pèrdè bo nòmber, bo a pèrdè bo konfiansa den Dios, bo a pèrdè bo pas, bo a pèrdè bo soñonan, bo a pèrdè bo vishon. Awe mainta e enemigu a hòrta nan. Dios ke restablesé bo, e ke duna bo bèk. I awe mi ta invitá bo di henter mi kurason. Mi ta mandá pa Señor realmente pa prediká un evangelio di speransa, di libertat na e yunan di Dios. Mi ta mandá bin tende Su palabra realmente. Dios konsolá bo manera Dios so por. Dios ta restourá bo realmente. Mi ta alabá bo Dios. Pa bo realmente enfermo ku Dios su man sana por ta riba bo. Abo ku awe mei tuma lesa ti banda bo na bo fin e malesa terminal ba tene un por hasi masha kos pa bo. Kanser of kualke malesa kroniko terminal. Malesa no ta di Dios, ta di konsekuensha di piká. Señor a bin pa na bo bida awe mei di si bo kere den mi, anke morto a bin mes, mi tin kontesta, pasobra mi tin bida eterno reservá pa esnan ku kere den dje. Pa abo awe mei ta luchando den un tempestad, biento ta kontrario, enemigu manera Job a ba bin riba bo ruman ku tur su furia, oh bo a pèrdè kas, pèrdè kasá, pèrdè yu, pèrdè bo pas, enemigu a ba manera el a ba riba Job, destruí su propiedatnan, Destruí su goso, ataká su salud. A Job ta yora, e ta kousando bo, el a hòrta bo mente, el a lastimá bo mente. Esun ami ke invitá bo mente den nòmber di Hesus. A bin un pa duna bo bèk bida abundante. E Beibel ta bisa bo Job su final El a tur kos bèk, ma el a buska e kara di Dios, el a pone su konfiansa den Dios. Bo tambe awe meinta, bin, bin bisti bo mes armadura pa Dios duna bo bèk. Te sala awe meinta, es kaya Kolonel Kai Winkel, bo a repará Kolonel ta hende nan di arma. E kaya di Josué pa Marinee Kazerne, pero bo no tin ke Marinee Kazerne, pasobra ei tin armanan literal. Bo ta bini e kazèrna spiritual promé ku e kazèrna literal. Na Suvisan bo ta drenta e promé edifisio awe mainta. Pasobra aki nan ta e kazèrna spiritual. armanan spiritual, armanan sofisticá ku enemigu no por kontra dje, ku lo ekipá bo pa derotá. Abo obviamente bo ta den un tormenta. Bo tin hasta e impreshon ku hende hasi un trabou shushi kontra bo i bèrdat no por hasié di bèrdat ruman. Bo ta sinti yen kos straño. Bo salú ta bou di atake. Hende a bisa bo sierto kos, bo ta mira kos ta pasa. Obviamente si bo bisa bo bin laga mi destruí. Ama bin pa destruí obranan dje enemigu. Ku Dios bendishoná bo awe bo ta bin awe mainta pa bo eksperenshá un servisio di poder, un servisio di liberashon, un servisio di bisti armadura pa di bèrdat, anke kon lòs diabel ta, kon furioso e ta, e no por hasi nada kontra bo den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo awe mainta. Ta labá bo Señor bo presensia awe mainta. Danki ku bo ta trese libertat, o Dios. Danki ku bo ta trese viktoria awe mainta. Danki pa e pas ku bo ta duna, Señor. Danki pa e armanan ku bo ta duna awe mainta. Danki ku bo hasi orashon, pasobra bo a bisa nos den bo palabra ku diablo a pidi pèrmit, el a bisa Pedro. Bo a bisa Pedro, diablo a pidi pèrmit pa sefta bo, manera ta sefta meinshi òf manera yende ku bala. Pero ami hasi orashon pa bo fe no faya bo, i ora bo kombertí spierta bo rumannan. Awe ruman, bin pa e alma, e armanan, e e e flechanan, e bo no wòrdu seftá awe mainta. Bin, bin bisti armadura den nòmber di Hesus awe mainta. Tur hende ta bon bini. I pa tur sirkunstansha awe mainta mi orashon ku Dios kontestá bo i bendishoná bo. Yo por spera obviamente mi ta invita bo un bia mas cordialmente segun e ora ta yega prepara pa bo tea awe mainta. Pero mi esnan cu no por yega un grupito chikito no por yega awe mainta pero bo ta bao di atake ruman. Bo a mira enemigo ataka bo salud, ataka bo finansa, ataka bo yunan. Bo ta convenci cu tin trabao shusha asi contra bo. Bo ta mira manera mala suerte tras di mala suerte. O manera Job awe mainta el a ba cu furia riba bo, hòrta bo pas, bo goso, bo viktoria. Mi ke invitá bo awe maina den nòmber di Hesus. Abo ku no por yega yama e dos numero di telefòn i nos lo resa pa bo den e sala di viktoria awe mainta. Señor lo bisti bo tambe, pero no duda pa yama awe mainta. This is your day. Yama riba Hesus. Yama riba Hesus awe mainta. Anto e number aki no ta number di ningun maestro, sino homber i muher ku Dios a inspirá awe, yena nan ku poder di Spiritu Santu. Hombernan ora nan papia enemigu ta tembla. Tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti. Awe no duda pa yama tur hende hòrtá. Tur hende heridá pa enemigu, tur ku su flechanan alkansá bo awe mainta, bo kas, bo finansa, yama tres bia ocho sero un 20 i tambe ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Mi tin sirpití pa bo awe mainta tèk di San Juan dies dies, No saka el bak tur su furia, el bak tur su furia awe mainta pa hòrta, mata i destruí. Hesus ta bisa e ora ei, San Juan capítulo dies, E ladron ta bin i el a bin pa mata, hòrta i destruí. Yahweh meinta. I tin hopi ku awe meinta por bisa, Ruman, Beibel tin rason. Pasobra di bèrdat mi a wòrdu, e ladron a hòrta mi. El a hòrta mi pas. El a hòrta mi goso. El a touch mi salud, mi a lasa ku Job. El a hòrta mi yunan fo'i mi. El a hòrta mi relashon ku Dios. El a hòrta mi bida spiritual vibrante ku mi tabatin ku Dios. El a hòrta mi goso. El a hòrta mi sentido di ke biba. El a hòrta mi enamorado. El a hòrta mi kasá. Ku morto òf ku infieldat, el a ata, el a hòrta mi sentido di seguridat. El a mata, el a mata mi sintimentunan. El a mata mi goso. Awe mi ta den soledat, den depreshon. Awe el a mata mi, mi sèlnan salud rempla pa sèlnan kanseroso. Awe di bèrdat. Anto el a hasi un el a el a trabou shushi di hende a destruí mi. I kisa bo tambe sin sa ki ta pasando bo tambe bai purba wak ta ki trabou nan hasi kontra bo. I bai aba den un sirkulo visioso di trabou shushi kontra trabou shushi. Awe Dios ke hasi bo liber. Ku ningun arma kontra bo ta prosperá. Buska su kara, bira for di mal kaminda, Señor ta bisa, i l'e bishitá bo, l'e sana bo tera, l'e restourá bo awe mainta. Awe mi ta roga tur hende bou di atake. Awe ta bo dia di mira man di Dios, ruman. Si bo kere Dios, e ta bisti bo su armadura di fe, di lus awe mainta, i den tur kos lo bo ta mas ku vensedor. E ne bin pa el bo destruí, ti unda awe mainta destruí. Bo reputashon ta destruí. O awe meinta, ruman, el a destruí bo yunan. Ku bo ta puntra Señor te ki dia? Ti unda awe meinta bo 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 forsa pa lucha ta destruí. Ti unda ku awe meinta bo kurason ta destruí. O ti unda awe meinta, ruman, bo pas ta destruí. Pero awe meinta Hesus ta bisa ora, pero ama bin. Pa destruí su obranan i duna bo bida abundante. Mi te Dios lo bay restaurá loke tirakocha kome. Mi Dios lo bay restaurá loke bichinan ku ta destrosá kome awe meinta. Bèrdat diabel ta lòs riba tur su furia. Manera un leon ku ta gruña buskando ken por devorá ti un awe meinta bo ta den su garanan ruman. Of bo ta mira bo pareha, bo yu, bo doño e trabou, bo kolega ta den su garanan i su gara e ta afektá bo awe meinta. Bin, bin bisti pa abo su gara no abo no gara abo. I pidi Dios awe meinta p'e lòs enemigu ei fera pa bo yunan, fera pa bo kasá, fera pa bo doño di trabou, fera e kolega endemoniá ei pasobra bo ta kere ta karni i sanger, ku abo no ta. Si no hende, si no ta maldat. Dios bendiciona bo awe meinta. Cu Dios awe mi ta spera bo responde na invitacion aki. Y si bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Entre bo salida y bo liberacion, entre bo victoria awe, entre bo salida pa niun flecha alcansa bo ta bo fe. Y bo fe ke mi awe meinta bisti bo sali bin N'e kazèrn. Bo ta kore rumbo di Josué pa mare n'e kazèrn sufi pero no yega pa rigi kazèrn. Ei tin arma literal, bo no por drenta tampoko, pero drenta kaminda si den armanan spiritual. I nos armanan ta spiritual i ku nan nos ta basha bou tur spekulashon, nos ta basha bou tur obra dje enemigu, pasobra mas poderoso esun ku tin den boso ku esun den mundu aki. Laga bo gloria bai awe mainta, Señor. Mi sa koe mi bo te basha bao kosnan grandi. Ski mira bo gloria te bawe mi ainda sigur man bin. Dios bendiciona no laga niun prehuicio pensamentu un bia mas ministerio ora di poder mi sa si horario aki di sirbishi ta bisa bo ta un sirbishi pa bri pa tur hende te horario ku mi hopi ta gusta buska Señor kuminsa den siman ku Señor i den kuadro ei no importa bo denominacion religion pensamentu afiliacion. Si bo no ta ni un kreyente mes, awe mente dis bin. Si kisas bo a kai den e tentashon di e mundu di maestro, bruheria, santeria, e ke hasi bo liber di bèrdat awe me, e ke bisti bo armadura di lus. Bin den sala aki awe. I no wòrdu kiko hende ta pensa ni bisa di bo. Pero pa esnan ku no por yega awe, pero bo ta sigur ku tin enemigu ta riba bo, Maldat ta persiguiendo bo. Bo ta sigur kosnan no ta sali den bo bida. Bo sa manera Job, bo bo kandela ta destruyendo bo propiedatnan, bo pas, bo goso, bo yunan, bo alegria, bo gana di biba. Oh, awe flechanan dje enemigu ta alkansando bo. Pero bo no por yega awe meinta den servicio aki, sigura cu ta nos presente ca dilanti Señor, bo nomber ta den. Yama awe meinta rapidamente number ocho, seis, nuebe, bintiun, no duda pa yama awe meinta. E lo manda esi oracion di poder, lo bo ta libre den nomber di Jesus. Palabra di Dios ta bisa si boso bini di acuerdo cu cualkier cos y haci oracion Señor ta tende. Tres bia ocho, cero, un, binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. No duda pa yama mi meinta. Pero mirando e tempo kòrtiku ku a sobra, tin a bisa Señor, Meinta ta mi, Señor. Señor, libra mi dje enemigu, Señor. Tin a bisa Señor, Meinta. Ta mi, Señor, mi ta bou di atake. Pero e meinta, Señor, bisti mi bo armadura. Señor, mi ta bou di atake di bèrdat. Bis'é, pero Señor, ta mi awe meinta. Bisti mi bo armadura, Señor. Destruí e obranan dje enemigu den mi bida. Djis menshoná bo nòmber awe, nos lo resa pa bo. Bo mester bati den detaye awe meinta. Dios sa bo bataya, e konosé bo bataya awe meinta. E di ku bo awe meinta, laga ami bringa pa bo. Si bataya aki bo mester por bring'é. Ta konta forsa di skuridat di maldat di lugarnan selestial. Ta únikamente si bo tin mi armadura bistí i si ami bringa pa bo por vense. Awe si Señor batayá pa mi, Señor. Bistí mi armadura awe meinta, protehá mi, warda mi yunan. Si bo ta e persona awe meinta, yama un biaha mas ocho seis nuebe, 21 50 òf e number tres bia ocho. Ser un bini habri bo kurason ki ruman awe meinta. Mi ta buska un blachi pa mi dis tuma algun nomber awe meinta di ku bai live di ruman Tami. Duna mi libertat awe meinta Señor den bo presensia. Yama awe meinta tres bia ocho ser un 20 tur bou di atake tur ku enemigo ta bo tras tras di bo yunan bo finansa bo Bo relashon ku bo salbashon awe mainta. Yama riba e nòmber di Hesus. Yama riba e sanger di Hesus awe mainta. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. By the way mi ke invita bo tambe for di awor banda di awe mainta reserva dia 29 i 30 anochi pa e gran seminario Herida pero Curando. Bo tambe bida a herida bo. Bo a perde kasá, perde yu, perde pareha, hende a hòrt'é fo'i bo. Òf bo a perde un ser na man di morto, malesa. Bo a perde bo trabou. Anto bo ta di luto, bo kurason ta kibrá. Bo tin rabia, tristesa, desepshon, inseguridat, miedu i temor. Bo ta heridá, Señor ke sana bo. Dos anochi di sanashon, sikologia, Di nivel haltu sikólogonan lo tei pero gratis. Dos tratamentu lo sana bo, dos anochi siguramente. Pero bo ta e persona ei tambe bo a pasa hopi kos den e bida aki for infansia. Abuso, maltrato, falta di amor, bo a wòrdu zundrá, gritá, di bully, tentá, enfin. Bo no haña amor, bo no haña balor. Anto bo a lanta un hende abo tin rabia, odio, kompleho, tristesa, relashonnan a bai malu. Bo ta bo tene sin control, bo tin hopi envidia den bo curason. Anto e situacion no ta bon pa bo salud awemente. Bo tin heridanan di pasado, cosnan traumatico, cosnan doloroso. Bo tin herida emocional cu tin pus ta sangra ainda, cu ta stroba bo di avansa. Anto bo tambe, esei ta prome anochi, dos anochi, Señor ke sana bo, ke restaura bo. No, ta e seminario mas importante. Tante den bo bida, regalá bo mes esei. Nos ta rekomendá si, konsiderando ku aña pasá logo a yena, no tin mas espasio, nos ta rekomendá fuertemente reservá atraves di number di app tres bia ocho sero un 20 pa dianan 29 i 30, ta aki dos siman, djasabra anochi i djadumingu anochi di shet or pa kuarto pasá di nuebe. Sumamente bendishoná psikólogonan. Dòkter Anders Moinskop, Felicio Len i e duo dinámiko di Den Nos Kas, Natalie Charles i Seni bo sirbidó, nos t'ei, Señor ta bisa algu maravioso i e sikólogo divino lo bin aden ku restorashon, ku un resèpt ku lo bo sali saná sigur. Pero awe mainta mi sa spera ya bo ta yegando, ruman. Hopi di nos lo no mira obra di Dios, hopi di nos lo wòrdu batí dor dje enemigu pasobra bo no ta tende, pa desobediensia, pa falta di fe. Pa falta di fe hopi nos lo keda den sirkunstansia. Anto no no reklamá Dios. Tin di nos asta si bo no tin fe bo no por agradá Dios. No sigui resa pidi Dios sierto kos. Dios bisa bo bai, mi ta bisti bo armadura. E ta papia na bo. Pero bo ta kab'é stijf. Señor, so Dios hasi akinan. Anto bo no tin mira niun bendishon di Dios. Mi tin di remarká ku falta di fe ta storbando hopi di nos di mira obranan di Dios. Pero fe ke mea no hasi loke Dios a bisa bo. Ora Dios papia, kere su palabra. Fe ta bini di tendementu. Si awe meinta bo ta bou di atake di bèrdat, bo a mira kuantu atake riba bo kas, bo famia, bo nòmber, bo reputashon. Si Dios a bisa bo bai, pasobra enemigu a proponé pa destruí bo. Pero bai na lugar ku mi ta manda bo, wende bai hasi orashon, bai, mi ta bisti bo armadura, wende bo ta bisa kon Señor, mi no ta bai. Anto bo ta spera Dios be actua? Sin fe bo no por agrada Dios, ruman. Ai mi ta reprende falta di fe, desobediencia. Bin laga Señor haci un milagro den bo hopi mente. Bisa, Señor, mi ta bai. Abo haci bo obra den mi, Señor. Un biaha mas, abo cu no por yega, cu bo ningun circunstancia no por yega, bo meinta, bo ta stroba, pero bo ta sinti e atake, bo ta sinti e furia, bo ta sinti e rabia dje enemigo contra bo. Via hende, pasobra bo di e diabel no ta ku kachu biki bou, ta hende, karni, loke ta parse karni sanger. Awe meinta yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Bo tin mester di protekshon di Dios. Bo tin mester di armadura di Dios, mester di orashon, spada di Spiritu Santu, heup ku bo bèrdat. Awe meinta ruman, yama rapidamente e number tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe 21 50. Nos a tuma un blachi pa djis tuma algun nomber. Spiritu Santu di Dios, bin i move mi ke bai de ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur cos. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move. So mi ke bai. Mi ke bai. No yu, no duda obviamente yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Pero obviamente tin un hende yama un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i nan bo por konta e ruman hasi sirkunstansha la hasi orashon ku bo i ke outoridat ke tin awemente dje spiritu di Dios. Le reprende obra di oscuridad riba bo bida. Pero obviamente tin un hende bo no ta logra drenta. Un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Pepe grupo ku no por yega no por yega pero mi bisa ruman i bo no ta logra drenta si mi bisa Señor obviamente Señor bisti mi armadura. Bisti mi bisti kontra e enemigo ki Señor. Disi a mami bisa mi bisa Señor bisa mi mente Señor bisti mi armadura. Ma ta pensando no por yega no laga falta di fe desobediencia duna Dios prome lugar. P'esei ki mi buska e reino di Dios. Pero awe mi mainta por bisa ruman hasi oracion pa mi. Bisa Señor bisti e armadura pasobra mi ta bou di atake. Yama mi awe meinta tres bia ocho sero dos sero sero. Dis bo nomber, nos hasi orashon pa bo, pa bo nomber ta den e kaha. Djis bo nomber, no wòri ku hende kian ta bisa awe meinta, ruman bon dia felis meinta. Bon dia ruman, Dios Bon dia mi bendiciona ruman. bo, mi ta pidi Señor bisti mi armadura. Oh Señor, bi konta bo nomber ruman. Astrid. Señor bistié, abo sa pa kere pidi bo awe meinta Señor. Ken mas awe mester dis bo nomber. Señor ta mi bistir mi armadura, mi ta bou di atake, Señor. Di hopi banda, berdad, enemigo bin pa horta, mata i destruí, i m'a sinti su furia. Pero obviamente bisti mi bo armadura di lus i di fe awe mainta. Ken mas? Tres bia ocho, sero dos, sero sero. Ruman, kere Dios, lo mira Dios awe mainta. E di pidi i boso lo risibí. Mi ta kla pa bisti bo awe mainta. Bon dia, mi ruman, felis mainta. Bon dia, Aishur. Bon dia, bon. Dis bo nomber awe mainta, si? Si? Johnny. Johnny awe mainta bisa bo mat scucha bo grito. Dis bo nomber, no worry. Dis bo nomber, Señor sa bo caso awe mainta. E di cu Pedro diablo, e di, e di es mas, e sa loke abo no sa. E sa cu diablo a pidi permit. Oyente bon dia, felis mainta. Igualmente Maria ta pidi. Oh Señor, awe mainta bisti armadura, Señor. Un bia mas tin bia Dios bin awe bo sa dikon? Kòrda diablo pidi Dios pèrmit pa ataka bo. P'esei abo tambe mente bo no sa ke ta biniendo riba bo kas no. Bin bistié promé ku enemigu yega. Bin awe mente ruman, abo ta roga bo, invitá bo. Nos interesa bo salbashon i bo bienestar den Kristu Hesus. Ken mas? Ruman bon dia, felis meinta. Felis meinta. Hallo, bon dia. Aló, bon dia. Bon dia, mi ruman. Mayor di Dis Dios ta mi. Kon ta bo nomber, Mi ruman? nomber ta Ines. Yelena obviamente Señor. Yelena ke bisa bo Señor bistia bo armadura Señor. Ken mas obviamente. Rapidamente Señor ta kla si bo kere lo bo mira e gloria di Dios ruman Bon bon dia dia. mi ruman Rose. Rose. Si ken mas obviamente. Rapidamente mi ta tuma dis un par di nomber pasobra Señor a tende bo gritu. Yama nos porque abo ke bai mas extenso habri bo kurason ke ruman konte di bo atakenan yama ocho seis nuebe 21 50. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia oracion pa Raquel. Raquel señor awe meinta bo sa Raquel su situacion oh Dios oh tur di boso si boso por yega anke bo kainta ki laat bini awe meinta señor kaminda dos of tres ta lo mi ta mei y kaminda mi spiritu ta tin victoria ruman bon dia felis meinta. Hello, felis meinta. Hello, bon dia. Hello, bon dia. Bon dia. Bon dia. Dis bo nomber, ruman. Nos tempo ta kabando awe meinta. Konta e nomber? Ruth. Mi no por kapta. Konta e nomber? Ruth? Ok, Señor. Ruth a bisa bo e meinta, Señor, bisti mi bo armadura, oh Dios. Mi tambe ta bou di atake. Ken mas? E ultimo dosnan awe meinta, i nos ta pasa pa e sala. Bin, ruman. Mi ta mira. E ta un sirbishi masha bendishonal. Lo bo sali yená. Bon Bon dia, felis dia. meinta. Oracion pa Jordian, un hoben. Jordian. E ultimo awe meinta, ruman bon. E ultimo awemeita. Awe si bisa mi ke revelá mi mes, mi ke bisti bo awemeita. Tin kos ku bon sa di e mas. Hesus bisa Pedro, diablo a pidi permi mi. Tin kosnan ta bin ku bon sa di dje mes. P'esei e temporada bo ta bisti asta adelantá. Pasobra e enemigo lo disidí ora di pasa bo kas, pasa bo sirkunstansha forbei i bai otro kaminda. Kaminda ya nan no ta bistí. Pero bin awemeita den e kazèrna aki, ruman, bon dia. Bon dia, ta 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 Carla. Ok, di señora scucha bo e sa caba tur cos. Carla, señora ki bisa bo e meinta ma tende bo. Nos tempo a caba. Mi ke invita bo e meinta. Bo por sigui yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Pero awe riba tur cos mi ke invita bo. Bin bisti armadura di lus. Si niun bia bo no a bin promé, pero awe di bèrdat bo por bisa, Ruman, mi bida, mi finansa, mi relashon ku Dios tin kos, mi ta wòrdu persiguí, tin obranan di skuridat kontra mi, di bèrdat enemigu a bai riba mi ku tur su furia, el a hòrta mi pas, mi goso, mi salud, ata kanser, ata preshon, ata atake. Atake riba mi yunan, mi matrimonio, el a baku fu riba dje, mi relashon di pareha. Mi no ta rekonosé tata di mi yunan, mi no ta rekonosé mi frei, mi no ta rekonosé mi esposa. Oh, el a baku furia, sabia nos tempu ta kòrtiku, diabel ta lòs di bèrdat. Oh, el a baha riba bo goso, bo pas, bo soñonan. Awe bin hasi orashon pa bo mes. Òf pa e ser stimá di bo. Hesus hasi orashon pa Pedro, i bo tempu hasi orashon pa bo ser stimá, ku enemigu a gara flechanan di dje alkansá bo. Òf bo ta sinti algu ku hende hasi trabou shushi kontra bo, i bo tambe a purba kontrarest'é ku trabou shushi. Ruman, salva dje mundu i bini e kas di Dios. Kaminda Dios mustra bo poder di lo alto awe. Dios bendiciona bo. Mi ta invita bo sali bo cas pa bin awe mei. Ta den e gran tema, Diabel ta los, e ta los di berdad. Bo tin algun minuut pa sigui yama e numero di tres bia ocho, sero un binti y ocho seis nuebe binti un sinkuenta, pero nos ta pasa pa e sala awor ki mi tur cos ta bay cuminsa. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit Bai is tin about to un open this place like never release di before. poder The sobrenatural power awe of me God is inta. about to touch you like never Bin pa before. awe me bo wòrdu The toká. power of God is about to Oh, heal you like oh, never bin pa bo before. wòrdu saná awe me inta. Oh, bin ruman, mi ta warda bo kaya kon e ka winkel. Ora ku un ku si wèg ta na Renier Kazerne awe me inta. Spiritu di Dios ta aki awe me inta pa si lider. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Say, "Reign." Come on, sing it again. Say,